resaka famohaizana fogna zna ke mbilabaka briquet azovy mamangelo amitsika hitanao zao baka tweet le tegna twikela tegna mimoe fa izy zao raha ohatra na mimoe za tsy mila mimoe aza tondro mesy magnan'igny karo ata magnan'igny bas raha ohatra na mimoe za tsy mila mimoe za izy koa mimoe ana tsy tiako mimoe bon ana doko voalohany ana voalohany aloha tantsika mikotsapaka amin'ny alalan'ny mangamasika to hagny izy to hoe misarikaroa ilany agny na ohatra ataonina karaha maboedra ma magnisika anao avy amin'ny 1 2 3 raha ohatra izy koa 10 mahazo amin'ny ilany anao ana mimoe aloha ana d alfasy 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ana voalohany za mimoe voalohany tsy mila mimoe anao ke manga mo tsy hoany andraso malo mantotry le tsy mimoe ele tokony le mimoe le tsy mimoe mantotry ananiany koa mimoe tsy tiako ya tsy mimoe ana mo kibiny manisy kasifirmy mimoe automatique eky manisy kasifirmy jusque za reraka manisy ka fa za aya bon pare yafa ana manisy ka malo isa hoe 1 2 3 zena za pare yafa 1 2 3 انت ما نقول انا تسمي له مهم وش وش الفاس لك وش 1 2 3 ليش هلا اوه ليه كروزا هي ناكو الو زاسيو يا جات تسمي له موي asa kibina hely mana zany anaka kibiny aza beka kibi ana tsy moe day ana tsy mila na tsy moe oh na kwanzi we ana we tsy mbo kibiny zany any karaha nandeha ndasy ba ana ande karaha za tsy moe to de mangeto ndraiky za tsy mifasifasy to de mamborigny aminako mesonao e aya tanao tsara ndraiky anako e za ko anaza mo sa urong na po mo yan na oh mandas it's not doing that